Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yağmuru konuşalım arkadaşlar. İşte arkadaşlar böyle öğlen ayın akşam işte yağmur yağıyor arkadaşlar gördüğünüz üzere. Ben de bir video çekeyim arkadaşlar. Annem beri çıkmıyordum. Bir de kızımız biliyorsunuz. İlk videomda görmüşsünüzdür. Arkadaşlar video gelecek bomba gibi yarın. Haberiniz olsun. Başka bir şey yok. Şöyle bir gezelim ya. Nereye gezin amına koyayım. İşte babam da izler bu video, o yüzden fazla küfür etmeyelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi binaların arasındayız. Çekim yaptım balkon. Evet arkadaşlar okulumuz Şinasi Figen Boyuruk'ta. Görüyorsunuz arkadaşlar Atatürk'ün resmini. Evet. Biraz çok yemişim de arkadaşlar o yüzden. İşte böyle arkadaşlar. Bomba gibi yarın video geliyor. Haberiniz olsun. Başka bir isteğim de yok arkadaşlar. İzleyiniz yeter. Bakın. Bomba gibi. Ağlama kızım. Evet arkadaşlar bu videoyu burada sonlandıracağım. Bakın tekerleğin izlerine bakın. Vücut. Evet arkadaşlar. Havalım bir başka konuşacak bir şey kalmadı. Bir de arkadaşlar o ayrıca oyun videolarını arışıyorum. Videosu çekiyorum arkadaşlar. Şimdi koy. Var. Evet arkadaşlar videoyu burada kesiyorum. Kestim. Videoyu kesmiştim. Siz diyorsunuz video kesmiştim arkadaşlar. O yüzden hava yapıyor arkadaşlar. Yerlere bakın ısladıktan. Oyun videolar çekiyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ben telefondan vermiyorum arkadaşlar. Oyun videolarını ayrı bir bağım görmesini kanaldan veriyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun. Birazcık ondan videoyu söylemek için uzun kastım arkadaşlar. Oyundan haberiniz olsun. Bakın arkadaşlar. Yağmur yağıyor yani. Bir de bakın benim motor üstü bakın dur. Görüyorsunuz anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz anlatmaya hiç gerek yok. Gördünüz. Dışarı video keseyim. Tamamdır. Benim işim bitti. Bay bay.